Nabijem te na kurac, evo. Gađaš, 100 godina imaš! Sad dosta, bre, alo! Sad dosta! Koliko godina imaš? Otklonite ove nasilnike, bre! Sretno, Nasilnike, alo! Samo lagano, nema ono, možda bi neko krenuo sljedećeg napada. Ovdje vam je linija, budete li ovo? Gdje ti je sad policija, jeli? Gdje ti je sad policija? Ma nemoj! Nemoj da lažeš, bre! Mi smo svi ludi, jeli? Gdje ti je sad policija? Gdje ti je sad policija? Alo, bre! Alo! Ovaj majmun! Gdje si Obreniću? Ko baca suzavac? Pa bajde uradi nešto, bre! Obreniću, evo ti ga iza! Ajde, bre, Obreniću! Ajde, budi, bre, policajac, bre! Nemoj da budeš, bre, izdajnik! Zovim te hitno! Nemoj da budeš izdajnik, bre!